Þessi þáttur er unnin í samstarfi við Vestfjarðastofu. Það á margan hátt uppgangur í atvinnulífinu á Vestfjörðum og stór verkefni á teikniborðinu sem koma til með að hafa áhrif á atvinnulífið. Ný störf verða til. Rótgróin fyrirtæki fá aukin verkefni í tengslum við fiskeldi og nauðsynlegt er að ráðast í frekari uppbyggingu innviða svo sem hafnaframkvæmdir. Í þessum fjórða þætti atvinnupúlsins verður víða komið við tökum púlsinn á atvinnulífinu á Vestfjörðum. Við hefjum leikinn hérna á Bíldudal. Íslenska kalkþörungafélagið er að stækka verksmiðju sína helming. Stækkunin kostar 500–700 milljónir króna og á næsta ári er ráðgert að það hafist verði handa við að reisa aðra verksmiðju á Súðavík sem kostar á bilinu 4–5 milljarða króna. Íslenska kalkþörungafélagið er stór vinnuveitandi á Bíldudal. Félagið var stofnað 2001 að frumkvæði Atvinnuþróunarfélags Vestfjarða. Hérna er framleitt steinefnafóður og jarðvegsbætiefni sem að mestu leyti fer á erlenda markaði. Efnið er unnið úr kalkþörungum sem lifa á botni sjávar. Í dag er þetta 30 manna verksmiðja sem starfar allan sólarhringinn, allt árið, keyrum á vöktum. Og gengur vel að selja og við erum að vinna núna í stækkun. Hversu mikið er verið að stækka og hversu mikil fjárfesting er það? Við erum að stækka 50%, við ætlum að auka afköstin 50% og með því að setja hér inn nýjan þurrkara. Við erum líka að byggja nýja kornunarverksmiðju sem kallað þar sem að hluti framleiðslunnar fer svo í gegnum annað verksmiðjuferli, þar sem við búum til kúlur, fóðurkúlur, með því að blanda saman vatni og ýmsu öðru, matarlími og slíku og það er notað í fóður handa skepnum. Þetta er alveg verkefni upp á 500–700 milljónir sem við erum að standa í núna. Enda eru hér allt upp í 10–20 iðnaðarmenn sömu daga að vinna í þessum verkefnum okkar. Halldór vonar að nýr þurrkari verði tekinn í notkun á fyrsta ársfjórðungi næsta árs. Halldór segir að ekki sé gengið á kalkþörungana í Arnarfirði. Mælingar sýna það að í Arnarfirði eru 21 milljón rúmmetra af dauðum kalkþörungi. Við erum með leyfi til 2033 til að taka rétt 10% af því. Þannig að við erum langt innan þeirra marka og mér sýnist að við munum ekki einu sinni taka það sem að það leyfi heimilar okkur. Halldór segir líklegt að kalkþörungarnir verði frekar nýttir til manneldis í framtíðinni og þar með verði framleiddar verðmætari afurðir. Þetta efni hefur einstaka eiginleika og þess vegna er þetta mjög eftirsótt í manneldi. Það hefur verið að nota þetta í það sem kallaði supplements, einhver vítamín og svoleiðis, alls konar hylki. Það hefur verið að blanda þessu í ávaxtasafa, PepsiCo, Del Monte, fleiri slíkir. Það hefur verið að blanda þessu í sojamjólk til þess að því hún er náttúrulega í samkeppni við venjulega mjólk til þess að hafa kalsíum í henni. Og þetta eru framleiðendur út allan heim, stórir og vel þekktir framleiðendur sem eru að kaupa þetta á okkur og eins og staðan er núna þá önnum við ekki eftirspurn. Og það þýðir að í undirbúningi er að reisa aðra verksmiðju fyrir vestan. Já, það við höfum lokið umhverfismati í Ísafjarðardjúpi. Það tók nú eiginlega næstu 5 ár. Þar er verið að meta svæði þar sem er milli Æðeyjar og Kaldalóns. Þar eru 35 milljón rúmmetrar, ívið meira en í öllum Arnarfirði. En í djúpinu öllu eru 100 milljón rúmmetrar af þessu efni, dauðum kalkþörungum. Og við höfum í hyggju að áætlanir gera ráð fyrir því að við byggjum verksmiðju í Súðavík sem yrði þá 120.000 tonna verksmiðja. Sem er þá helmingi stærri en hérna? Já, tvöfalt stærri en þessi, en verður það ekki þegar við erum að stækka þessa. Þannig að þessi á að verða 50% stærri en hún er í dag. Það verður nóg að gera á báðum stöðum, Bíldudal og Súðavík vonandi sem fyrst líka. Hvenær sérð þú fram á að framkvæmdir þá geti hafist þar? Ég nú vonast til þess að fá leyfi fyrir áramót til þess að mega taka efni úr sjó í djúpinu byggt á þessu umhverfismati okkar.
Í framhaldi af því getum við farið að leggja drög að samkomulagi við Súðavíkurhrepp aðstöðu fyrir verksmiðju. Það er gert ráð fyrir því á Langeyri í Álftafirði, rétt innan við þorpið. Þar iðnaðarsvæði skilgreint og þar er gert ráð fyrir landfyllingu og bryggju fyrir okkur. Ekkert ósvipað því sem hér á Bíldudal, nema það miklu lengra frá þorpinu heldur en hér á Bíldudal. Miklu lengra og þar verður stærra svæði sem við höfum til að byggja og hafa athafnasvæði, þannig að það býður líka upp á ýmsa möguleika. Þar erum við þá að tala verulegar kostnaðarsamar framkvæmdir. Já, þá erum við að tala 4-5 milljarða sem munum fara í þá uppbyggingu, þannig að við verðum með 20 manna í vinnu þarna fyrstu 2 árin við uppbygginguna og svo reiknum við með að þetta verði svona í kringum 40-50 manns með afleiddum störfum því að við erum alltaf með einhverja iðnaðarmenn í húsi. Þú sér, hér erum við með 30 manns í vinnu, bara stöðugt og svo erum við með iðnaðarmenn í húsi, aldrei færri en 4-5, eru sennilega 15 núna í húsinu hjá okkur, af því að út af þessum framkvæmdum. Félagið stór kaupandi raforku á vestfirska vísum og Halldór segir æskilegt að auka orkuframleiðslu á svæðinu í tengslum við nýju verksmiðjuna, annars þurfi að notast við gas. En hvenær verður fyrsta skóflustungan tekin, Halldór? Ég að vona að það geti orðið næsta haust. Ég að vona nokkuð bjartsýnn að það geti orðið haustið 2021. Hér á Reykhólum hefur þörungaverksmiðja verið rekin í 45 ár og einn af burðarásum samfélagsins. Við ætlum að kynna okkur rekstur hennar betur. Húsnæði og önnur mannvirki eru áberandi. Verksmiðjan nýtir þörungagróður á grunnsævi Breiðafjarðar og jarðhitann til að þurrka þang og þaramjöl. Þangið skorið með fljótandi sláttuvélum og flutt til verksmiðjunar. Já, hér jarðhiti sem við notum og við Breiðafjörðin eru stórar þangfjörur, klóðþang og í firðinum dýpra aðeins utar hrossaþari. Og hérna á sínum tíma þá höfðu bændur forgöngu það að það yrði kannað hvort að grundvöllur væri fyrir því að nýta þetta á einhvern hátt. Skapa vinnu í héraði og nýta þessar náttúruauðlindir. Og mér skilst á sínum tíma þá hafið þeir sent beiðni til forsætisráðherra og þeir voru ekki að biðja pening heldur sendu pening með og það var svona upphafið að því að verksmiðjan var seinna reist hér. Við Breiðafjörð eru það bil 60% af öllum klóðþangsfjörum landsins og við erum í skjóli fyrir úthafsöldunni og leið og það erfitt að sigla fjörðinn og ekki fyrir hvern sem þá eru svo miklar fjörur út af mun á flóð og fjöru, afleiðandi fjörum og grýttum fjörum og þetta kjörsvæði klóðþangs. Hvaða efni það sem þið eru að sækjast eftir að ná í? Við í rauninni erum ekki að eltast við ákveðin efni en afurðirnar okkar eru sem sagt þurrkaðar plöntur sem eru malaðar í misgróft mjöl og mjölið fer frá okkur í 2 áttir. Annars vegar þetta notað sem mjöl, sem áburður, fóður í skepnur og jafnvel fæðubótarefni fyrir mannfólk, það svona fyrir vaxandi. Og síðan mjölið notað í snyrtivörur, húð og hárvörur. Og það efnainnihaldi mjög fjölbreytt flóra af steinefnum, málmum, alls konar snefilefnum, hinum og þessum amínósýrum, próteinum, sykrum. Og margir bændur og hestamenn eru með sögur það hvað þetta hefur góð áhrif á hárafar og sem sagt neglur, hófa og annað slíkt. Hin leiðin fyrir mjölið okkar í efnavinnslu þar sem alginöt, svokölluð, sykrur eru einangruð. Alginötin eru mjög fjölbreyttur efnaflokkur og hægt að breyta efnunum en þau eru mjög mikið notuð sem bindiefni
binda saman vatn og olíu og hleypiefni í matvælum, snyrtivörum, lyfjum, út allar trissur. Vélakostur hefur verið endurnýjaður nokkuð á undanförnum árum og þar með hefur framleiðslan aukist. Árlega eru tekin 15 til 20.000 tonn af þangi sem skila sér í 5.000 tonnum af mjöli. Starfsmenn yfir sumarmánuðina eru hátt í 30 en svolítið færri á veturna. Samfélagsleg áhrif verksmiðjunnar eru mikil. Ansi mörg af heimilum á Reykhólum tengjast okkur beint eða óbeint. Og við erum eini stóri, ef svo má segja, vinnuveitandinn fyrir utan það sem hreppurinn sjálfur er með í skóla og elliheimili. Á Reykhólum búa 120 manns og tvöfaldur sáfjöldi býr í sveitarfélaginu öllu. Hér hafa verið stofnuð nokkur lítil fyrirtæki þang og þarannytjar og það er hægt að nefna Glæði sem framleiðir fljótandi plöntuáburð, Gullstein sem framleiðir töflur bæði til manneldis og sem gæludýrafóður. Hérna eru líka sjáarböðin. Síðan nýlega, eða fyrir nokkrum árum, var stofnað Þaraklaustur á Reykhólum. Væntanlegt þekkingarsetur þang og þara og nytjar og aðstoð við rannsóknir, merkingar, allt sem snýst í kringum það. Á þeim árum sem liðin eru frá því að verksmiðjan var stofnuð, þá hefur ekki verið gengið á þessa auðlind, þang og þara í firðinum. Við vitum fyrir víst að heildarlífmassi klóðþangs hefur aukist á þessum tíma. Og það þýðir að við erum ekki að taka meira heldur en vex aftur. Það heitir sjálfbærni. Og við erum líka að sjá það á gróðrinum að hann dafnar kannski betur, hann verður fyrir minni náttúrulegum skemmdum heldur en varð hérna árum áður þegar vetur voru kaldari og ís skemmdi gróður í fjörum og skrapaði af steinum og slíkt. Þannig að þið farið vel og fallega með umhverfið? Við okkur ber skylda til þess og við reynum það. Við erum með lífræna vottun og hún er svona ákveðin mælikvarði eða trygging okkar viðskiptavina fyrir því að við göngum vel Það að við getum sýnt fram á sjálfbærni við nýtingu á villtum gróðri er hluti af því. Við bætum engum efnum í vöruna og við fjarlægjum ekkert nema vatn. Mengun felst að mestu eða eingöngu í olíunotkun á skipum og sláttuprammum. Við reynum að nota umhverfisvænar smurolíur og glussaoljur. Við reynum að við veljum þegar við endurnýjum tæki og búnað að þá förum við auðvitað í græna átt og eins og flest fyrirtæki held ég séu innstillt á núna. Eigendur okkar gera mjög miklar kröfur öryggismál og sama á við umhverfismál og það er bara þannig með okkur öll. Við viljum ganga vel Þessi þáttur er unnin í samstarfi við Vestfjarðastofu. Það gengur mikið á hafnarsvæðinu á Bíldudal. Umsvifin hafa aukist verulega á undanförnum árum, aðallega vegna starfsemi kalkþörungaverksmiðjunnar og fiskeldisins. Og það er verið að stækka höfnina, viðlegu plássi. Það sem ég náttúrulega hef frá kalkinu, þá eru þeir að framleiða náttúrulega 70.000 tonn á ári sem að náttúrulega hafa leyfi til að framleiða og það fer allt með skipum í burtu. Nú er náttúrulega breyting á Arnarlax að það fer meira með bílum í burtu en í fyrra var það að fara með samskip töluvert mikið, helming. Og í dag er verið að keyra kannski í burtu þar sem að Ronja landar 120 tonnum á dag og það eru 6 flutningabílar í burtu á hverjum degi. Þannig að það sýnir alveg hvað umfangið er mikið í kringum höfnina sem er ekki endilega flyst allt út frá höfninni en fer í burtu. Er allur flotinn í höfn núna eða hvað?
núna fór lognið að flýta þessu svo mikið að þeir urðu að vera í landi, annars alltaf eiginlega bara logn hérna á Bíldudal. En segðu mér þá frá þeim framkvæmdum sem að fyrirhugaðar eru hérna. Hvað á að stækka höfnina og gera hana öflugri, ekki satt? Sko, nýji kanturinn á Kalkfjörðum var 80 metrar og nú verður þetta lengt sem sagt 120 metra, sem sagt því að það verður lagaður gamli kanturinn sem var fyrir og bætt inn á milli sem að var hafið á milli gömlu bryggjarnar og nýju sem eru 60 metrar og heildarlengdin verður þá sem bætt við 120 metrar pluss þessar 80 og svo verður hausinn núna, eins og við köllum það, hann verður stækkaður 5 metra, breikkaður 5 metra. En nóg að gert? Er þetta nóg til þess að gera þetta fullkomið? Nei, mikill vill meira og við viljum náttúrulega helst fá meiri viðlegupláss inn í höfninni og maður hefði vilja sjá, eins og menn voru að tala áður en þetta byrjaði, að þessi endi yrði lengdur 10 metra. En það verður því miður ekki. Hvað finnst þér vegina? Ég veit ekki hvort ég á að svara þessu. Eru þeir til? Ég held að það sé bara ekki til, sko. Og ég vil bara að það sé bara gert miklu meira í því. Bara til að koma til okkar og frá okkur. Næst liggur leiðin til Patreksfjarðar, þar sem áhrif fiskeldis eru vel sýnileg. Þetta vélaverkstæðið Logi, rótgróið fyrirtæki sem sinnir margvíslegum verkefnum. Logi eitt elsta starfandi fyrirtækið á sunnanverðum Vestfjörðum. Hérna í raun og veru gert við allt sem bilar. Málin eru einfaldlega leyst. Útgerðin hefur verið stærsti viðskiptavinnurinn og starfsmenn finna vel fyrir uppbyggingunni í laxeldinu. Já, þetta stofnað 1955 og hefur starfrækt óslitið síðan á sömu kennitölu. Hversu margir starfsmenn eru hjá þið núna? Við erum 8 núna. Í hverju eru þið helst? Við erum í mjög blandaðri vinnu. Við erum í málsmíði og vélaviðgerðum og þungavinnuvélum og vélarniðursetningum og bara allt það sem bilar, sko. Frystivélum og öllu á milli himins og jarðar. Hvernig tækjakosturinn? Hann svona þokkalegur, hann má náttúrulega alltaf vera betri, en hann alveg viðunandi. En það útgerðin svona sem að stór viðskiptavinnur hjá ykkur? Já, það hefur verið í gegnum tíðin alveg frá byrjun. Útgerðin hefur verið stærsti viðskiptavinnurinn, en svo hefur við breyst með verkefnunum. Hvað með vegagerðina, til dæmis snjóblásara og annað því líkt þetta, þarf allt saman að gera við? Já, við séum viðhaldi fyrir þá og það bara að það fellur til á hverjum tíma, þá förum við í það. Það mikil uppbygging núna í laxeldi, finnið þið fyrir því? Já, við finnum mjög mikið fyrir því. Við vinnum mjög mikið fyrir laxeldið á alla handa mátar, sko. Bæði í viðhaldi báta og uppsetningum og nýjum tækjum og vorum að klára núna að setja upp nýjan tanka fyrir Meltu á Bíldudal og vinnum á þessu svæði hérna, sunnanverðu Vestfjörðum, aðalega. En sérðu þá ekki fyrir þér að verkefni þar aukist þá bara með tíð og tíma? Það uppbygging í fiskeldi? Jú, við bara stefnum á það. Þetta verður einn aðalstaðurinn í fiskeldi og Íslandi. En fyrirtækin á svæðinu, eru þau hliðholl ykkur, leitaðu gjarnan til ykkar? Já, ég myndi segja það. Við varum ekki múin að vera svona lengi til ef við hefum ekki góða viðskiptavinni og góða mannskap til að vinna verkin. Þið í raun og veru þá að sinna alls kyns verkefnum bara sem að koma upp á? Já, við erum bara það sem að bilar í dag, það erum við að fara að gera við og þurfum að vera í ýmsu bara. Og þið leysið málin? Við leysum málin, já. Þá liggur leiðin til Tálknafjarðar. Tungusilungur rótgróið fjölskyldu fyrirtæki. Starfsfólkið býr yfir áratuga reynslu og þekkingu í ferskfiskeldi og vinnslu afurða. Frá upphafi hefur stefnan verið að leggja frekar áherslu á
gæði fram yfir magn. Framleiðslan hefur aukist ár frá ári og alltaf með það að leiðarljósi að ganga ekki of nærri náttúrunni. Hérna snýst sem sagt allt regnbogasilung og bleikju. Já, við erum aðalega í bleikju. Við sendum eiginlega alla bleikju ferska erlendis. Hvert fer bleikjan? Hún í rauninni bara heimsborgari. Hún að fara til San Francisco, Boston, Toronto, til Frakklands, stundum til Svíþjóðar, Þýskalands og fleiri staðir, sko. Þannig að það nánast allur heimurinn undir bara? Það liggur við. Já, það vantar bara Asíu. En sem sagt, bleikjan, hún fer sem sagt í fersk héðan og bara fersk á markaði? Hún sem sagt að fara út og það verið að borða hana 40 til 60 tímum eftir að hún fer frá okkur. Og þetta bara gengur allt mjög hratt fyrir sig, bara við erum á byrjun heimsins og svo bara dreifist við yfir allt. Og þá eins gott að ekkert fari úrskeiðis? Við erum náttúrulega búum í landi þar sem að það allt nánast fyrsta flokks. Hvort sem það kæling eða flutningar eða flug út og við búum að svo ótrúlegu kerfi sem að við bara smellum alveg inn í. Hverjir eru það erlendis sem eru að kaupa af ykkur ferska bleikju? Framleiðslu sé þá pössum við ekki inn í stóra matvörukeðjur. Hann fyrst og fremst að fara inn á veitingastaði og svona betri fiskbúðir. Og það eitthvað sem að við bara erum frekar stolt af að geta alltaf sagt að þetta á betri veitingastöðum. En það hlýtur þá líka að leiða af sér að kaupendurnir, þeir eru kröfuharðir. Já, mjög svo. Og maður verður bara að vera alltaf á tánum til þess að þetta gangi og auðvitað gerast alls konar hlutir en við erum svona, þetta allt mjög stutta leiðir þannig að maður fljótur að sjá að ef eitthvað ekki eins og það á að vera. En síðan þið sem sagt líka í regnbogasilungi sem að fer, svo að segja, eingöngu á innanlandsmarkaðinn. Já. Þá erum við sem sagt að reykja regnbogasilung og við erum að selja hann svona í völdurverslunum því að reykhluti fyrirtækisins eins og segja hobbymennskan. Það það sem okkur finnst gaman að gera og við erum samt að stefna meira að útflutningi. Þetta mikil kunst að reykja og skila hágæðavöru? Það allt einfalt sem maður kann. Það bara svoleiðis. Og maður bara lærir að þekkja hvenær fiskurinn tilbúinn í ofnunum. Fólk að kaupa aftur og aftur frá okkur, eigið þið svona diggan kunnahóp? Já, við eigum það og bara ár eftir ár þá eru starfsfólk skóla það fara að hringja í október, getum við ekki keypt aftur hjá okkur fisk og það mjög skemmtilegt sko og við erum að fá hringingar frá Þýskalandi og Spáni og svona fólk sem hefur verið á Íslandi og sem býr úti og vil fá vöruna frá okkur. Og þeir reddi því? Og við reddum því. En hvað með starfsfólkið? Þetta svona bara svolítið stórt fjölskyldu fyrirtæki á margan hátt? Já, þá má segja það sko. Við erum nánast öll tengd það skil. En við búum rosalega vel og fólki sem að vera að vinna hérna hjá okkur búið að vinna nánast alla sín starfsaldur í fiski og veit alveg upp á sína 10 sko, hvað þarf að gera og það geta allir farið í allt, öll verk. Það skemmtileg starfsemi? Mér skemmtileg stundum finnst mér hún ægilega leiðileg. Ég viðurkenni það bara en oftast þetta gaman. Þetta mjög flókið. Þetta snýst að hafa mannleg samskipti í lagi, að tala við stjórnkerfi, að vera sýnilegur en á leið það má ekki vera of mikið, það má ekki vera lítið. Þetta mjög flókið sem gerir þetta skemmtilegt. En hvers vegna svona hentugt að vera með þessa starfsemi hérna í Tálknafirði? Það sennilega ekkert hentugt við það. Við segjum það oft, við erum á kolrungustað á landinu. Við þurfum náttúrulega að kaupa alltaf. Fóður frá Akureyri og poka og umbúðir frá Reykjavík. Og svo sendum við þetta alltaf aftur. Við viljum búa hérna og þetta snýst að búa til atvinnu fyrir fólkið sem vill búa hérna.
Þannig að við getum verið hérna næstu 10, 20, 30, 40 ár, hvað sem það er. Þannig að það snýst að vilja vera hér og hérna höfum við smá stjórn á því, hvernig við getum lifað lífinu. En hvernig þá markaður núna á þessum óvissu COVID-tímum? Já, hann náttúrulega bara hrundi þarna í fyrstu bylgjunni og við áttum hérna erfiðar 6 vikur. Síðan sendum við erlendis á aðra markaði og þá líka með skipi. Við lentum í því ítrekka að eiga ákveðið flug og svo var það bara fellt niður korter áður en fiskurinn fór. En það hefur nú bara svona jafnast út en við finnum alveg fyrir sveiflum í reykta fiskinum ef eitthvað kemur upp á einhver staðar og þá finnum við alveg fyrir því líka. En rekjanleikinn, hann hlýtur að skipta mjög miklu máli í allri starfseminni eða hvað? Já, hann gerir það náttúrulega. Kúnninn í dag með kröfu, hann vill geta sest niður og séð hvaðan allt kemur frá A til Ö. Það að góða við rekjanleikina, það alltaf að aukast kröfur það og við uppfærum það bara á hverjum tíma fyrir sig og reynum að fylgja öllu ströngustu reglum bara frá A til Ö og meira. Þið stolt af ykkar framleiðslu? Já, við erum það.